What's up, what's up, guys? Kembali lagi di Dolong, Dolong pe Dolong skali. Dolong Production. Sadis. I can't remember. Sekarang torang mo bahas apa? Mo bahas tentang Manado kalu mo batagi utang. Kalu Manado mo batagi, mo minta-minta. Ya, nda, kalu menurut ngana, ngana kalu dong tagi utang, ngana bagimana? Kalu kita gimana, eh? Aduh, sudah, biar jo, langsung jo. Manganto le. Hai. Cis. Tu utang dang, tu hari. Boleh to, ta baru mo tidor. Nga so baganggu. Brapa? 10.000 dang. Ih, aduh, iya deh. Kira nga nyanda kase. Pulang. Oke, thank you. Jang coba pegang. Aduh, napa dia? Gimana ini supaya kita nda mo bayar? Oh, pura-pura kesurupan. Paling Kita coba. Kita coba. Utang. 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 Berapa gede? 20. 20. Eh, utang tu hari, mana? Duh, berapa le? 20. Coba sini. Kaki kunci nunjuk tu. Eh, Kak, tu apa tu hari? Utang. Biasa. Utang. Aduh. Ah, nda pernah, no. Oh, ada tu hari. Ah, pencemaran nama baik ngana, no. Pencemaran nama baik. Kapan tu utang mana? Aduh, itu bulan lalu, dang. Ah, kasus lagi ngapa penipuan, ta telepon ya, polisi. Ta telepon ya. Eh, jangan, ta telepon. Eh. Jangan pigi. Iya, saya ta telepon. Saya jangan. Lama lagi dia mo bayar utang. Mari, eh. Eh, tu hari. Tu hari apa? Bulan lalu, utang. Utang? Sapa pe utang? Ngana pe utang, no. Ngana? Bayar dulu. Ngana sapa? Kita. Iyo. Ta putar bagus. Sini, ngana. Mana ngana pe doi? Sekel. Mana? Sini, nyanda. Sini. Eh, biasa. Apa le? Utang, kan? Iya. 20.000 tu hari, dang. 20 kan? Bayar juga. Tunggu, Ray. Mana deh? Aduh, banyak doi ini. Nah, di sini ucap. Duh, duh, duh. Guys, thanks for watching. Makasih so bauni torang pe video. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Terima kasih. Follow torang pe IG lah di sini. Sudah.